Gelip kalacağız bir hafta. Edecek çok büyük bir kimseniz var. Yani şey çizilmesi soba yani tabii görüyoruz. Merhaba Zühre. Sağ olun, başım. Sağ olun, başım. Çay giden nasıl? Tabii Hacı abla çok. Merhaba.